ukuba buyile ecaweni lecawa siyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu esiyenzele yena lecawa icawa yabantu abangacawiyo yaqala ke ngoku Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje Nase-ofisini yakho uThixo ukhona. Ukhona nasendlini yakho, ukhona nasemotweni yakho, ukhona nasegadini. Ukhona nakule ndawo uthi wena indawo engafanelekanga ababantu balala kopipe. Ukhona kula pipe uThixo. Mkhonze ngoba le icawa yabantu abangacawiyo. Icawa yabantu abangacawiyo yaqala namhlanje mkhonze ngoba le yicawa yabantu abangacawiyo thatha ithuba ke sibulise kumuntu wonke osibukeleyo kwiindawo zonke nisibukele nikuzo bazalwane sibulise kumuntu wonke osimameleyo kwiindawo zonke nisimamele nikuzo bazalwane siyanamkela ke kwicawa yabantu abangacawiyo isiqendu sama-26 igama lam ke lingusihle Bonani andihambi ndedwa ndihamba nabo badala bawo masibulise kumama utata ubhuti nakuntanga ndineke wonke ke umuntu osibukeleyo ngale njikalanga ngelihle lombukelo wethu uKristu amen igama lam ke ndingu-Anele wakamnguni bawo asihambi sodwa namhlanje sihamba nalo mzalwane uzazi phofu mhlawumbi seyili-regular lapha ekhaya uze ke enesikhali ethi ufuna ukucacisa laa nto besikhe sancokola ngayo kule veki kupheleleyo ebeyinxibele ntoni laa nto ebeyinxibile ngalaa xesha ebeyinxibe ngayo kawukhubulisa abaphulaphuli ndithabathe lithuba ndibulise abaphulaphuli emakhaya ndibulise bonke bethu nabantu abasimameleyo ngalo mzuzu egameni nasegazini likaYesu Kristu eSnazaretha amen Ubani tata ubani asikwazi chaze ebantwini bakho ngubani ndivula mzalwane wakwaPikoko ndicinga fanele uba sendibuqheleka abantu kweli khaya abantu bayathanda nje uba bathi abandazi kuba ke ndivula mzalwane waphaa kwaPikoko igama liyabona phaa kulaa mhlaba ke wasemgwani okay ake masibulele tata masibulele molweni ke Mgwani uba uPikoko uphinde weza ke wazonimela futhi banani mbukele ke ngalamini siyathemba into yoba namhlanje nizaphinda nimbukele okanye la marketing oyenzile saphinda uyenze ke namhlanje likhona ithemba apha ubhuti ingathi bezinalo likhona ithemba loba ingathi simanyelo sizawumanyelwa naseSoweto ngoku okay bakhona nje abantu bebesithembisile okay yimake apho ikhona iSoweto le lapha eDimbazi okanye iSoweto iSoweto le yamanyani yabona ke ba mna ndingulamntu othanda uzikhupha kwezinye izinto kangakange kusho ubana sizawumanyelwa kuthiwe uza kumanyelwa molweni eSoweto noba uyilephi iSoweto okanye uyile yamanyani bawo ke eSoweto banayo indaba abangasiviyo kahle isiXhosa bawo ufana ukuthi lo mzalwane ababulise ngalaa hlobo bayazi ngayo le babulise abakhona bangayaziyo bhuti akhona bangayaziyo okanye ufuna sithi nje dumelanga hayi ke dumelani ke bawo masivule inkonzo ngomthandazo bawo masithandazeni ngisiwe inkosi yethu enguYesu Kristu Thixo wethu Thixo wabazali bethu Thixo wokhokho bethu Thixo wakudala Thixo wangoku Thixo wexesha elizayo asimbonanga uThixo ofana nawe Thixo wethu asimbonanga nenceba enjengeyakho Thixo wethu onamandla amakhulu usilondolozile wena Thixo wethu olungileyo wasigcina Thixo onamandla amakhulu phakathi kwezinto Thixo wethu olungileyo kanti usilungiselele lemini Thixo wethu onamandla amakhulu bekungekuba Thixo wethu olungileyo senze bhetere Thixo wethu olungileyo bekungekuba Thixo wethu olungileyo sinyathele ngcono kunabanye abantu Thixo wethu olungileyo
bekungekuba Thixo wethu olungileyo bebulumko bethu ngamandla ethu. Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo usinike inceba yakho. Thixo wethu olungileyo ingasifanelanga noko. Thixo wethu olungileyo, Thixo wethu onamandla amakhulu ke, Thixo olungileyo ngokusikwe sisiqendwana. Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, siphakamisa izandla zethu. Thixo wethu olungileyo, sithi akekho ofana nawe Thixo. Thixo wethu olungileyo, Thixo onamandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, sithi Thixo wethu olungileyo ungcwele wena. Thixo wethu olungileyo ufanele ukudunyiswa. Thixo wethu onamandla amakhulu, Thixo olungileyo, siza kule nkonzo ke Thixo. Thixo olungileyo, siza Thixo onamandla amakhulu olungileyo, sixakanyisekile. Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu olungileyo, sisindwa imithwalo. Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu olungileyo, sinobhaka esibathweleyo. Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu olungileyo, simanxebanxebana. Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu olungileyo, ezinye Thixo wethu olungileyo izilonda. Thixo wethu olungileyo zenziwe ngabasendlini. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ezinye Thixo wethu olungileyo okanye amanye amanxeba. Thixo wethu olungileyo enziwe ngabantu. Thixo wethu olungileyo esinqula nabo. Thixo wethu olungileyo esiguqa nabo, esithandaza nabo. Thixo wethu olungileyo, ezinye Thixo wethu olungileyo zenziwe ngabantu. Thixo namandla amakhulu esingabazi nokubazi. Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu ngalomzuzu, Thixo wethu olungileyo sizisa kuwe. Thixo wethu olungileyo amanxeba ethu olungileyo sizisa kuwe. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu egqize njalo. Thixo wethu olungileyo siwazisa Thixo wethu olungileyo phambi kobuso bakho. Thixo wethu olungileyo phambi kwesejari yakho yamazulu. Thixo wethu olungileyo lungisa ke Thixo wethu olungileyo, ngoba unguThixo olungisayo. Thixo namandla amakhulu, Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu olungileyo nemithandazo. Thixo wethu olungileyo engathandazekiyo okanye Thixo wethu olungileyo engangathi ayiphenduleki. Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo wethu olungileyo sizisa kuwe. Thixo wethu olungileyo sinethemba elithi Thixo namandla amakhulu ngelinye ilanga uza Thixo namandla amakhulu uza kuphendula. Thixo wethu olungileyo, siza Thixo wethu olungileyo nobumnyama. Thixo wethu olungileyo sihleli kubo. Thixo wethu olungileyo, Thixo namandla amakhulu, ngoba sinethemba elithi lakuwe ilizwi lakho. Thixo wethu namandla amakhulu lakuya. Thixo wethu olungileyo ilizwi lakho. Thixo namandla amakhulu bumnyama. Thixo wethu olungileyo buyadeda. Thixo wethu olungileyo kukuvela ukhanya. Thixo namandla amakhulu siza Thixo wethu olungileyo apho kungekho ndlela. Thixo wethu olungileyo, ngoba Thixo namandla amakhulu siyanqwenela okanye Thixo wethu olungileyo siyayibona indawo esifuna ukuya kuyo. Thixo wethu olungileyo, kodwa Thixo namandla amakhulu ngamanzi phambi kwethu. Thixo namandla amakhulu, kodwa Thixo olungileyo siza phambi kwakho. Thixo namandla amakhulu sisithi vula indlela. Thixo namandla amakhulu, nanku umkhonzi wakho ke Thixo olungileyo. Thixo namandla amakhulu umsuse apho. Thixo namandla amakhulu, Thixo olungileyo ahlala khona wambeka phakathi kwethu. Thixo namandla amakhulu, kodwa Thixo olungileyo sicela ngokulamzuzu Thixo amakhulu umbiyele. Thixo wethu olungileyo umrhangqe ngomoya wakho. Thixo olungileyo nangegazi lonyana wakho. Thixo namandla amakhulu ithi yonke into azayithetha Thixo namandla amakhulu ibe ithamsanqeliswe nguwe. Thixo olungileyo sikunika iduma ke, sikunika nembeko, ngoba zonke ezo zinto zikufanele ngoKristu Inkosi yethu. Amen. Amen. Baba wethu osezulwini, mandiphathwe ngokungcwele igama lakho, ubungane bakho mabufike endaweni yakho Tole
Ukuba ke usandolwa ukusijoyina siyabulela ufika kakuhle ke sisanda kuyivula le nkonzo ufika kwinkonzo noko evuliweyo ufika ke kwixesha lomnikelo abantu abaninzi ke bayathanda ubaleka umnikelo ilishwa lelokuba yonke indawo inomnikelo noba siyicawa yabantu abangacawiyo sizawucela umnikelo wethu ke ulula into yokuba uba ukamcofa usubscribe ucofe usubscribe in fact masicele wena tata ubacele ndiwa abantu banikele bazalwane eyona nto ibalulekileyo le ecaweni okanye eyona nto ibalulekileyo phambi kobuso bukaKristu into yokuba unikelwe ngoba awukwazi ukwenzela izinto nguKristu ungakwazi ukunikela iyona nto ke esikhuthazayo into yoba ukunikela ke kulula nje nokwana awuzutyeka kakhulu nje kukuvele nje ucofe la ndawo ebomvu pha la ndawo kuthiwa ke ukusubscriber then uba uzithandile ke ii-episodes zethu yawuse umane ulayikha ke ewe tata xa unikela usowucela nomnakhelwane ukwenzela uba ingapheleli kuwe le nto isikelelo kaYehova ihambe mayiqhube lo tata iyacaca into yoba uqhela uzifuna imali zabantu abethi ivisi bekutshona ngevisi atyile ivisi inkumbi asiyathemba ke nevile into yokuba iintsikelelo zikaThixo zilapha kuni ubani nikele iintsikelelo zikaThixo sizofika sicela ninikele abazalwane ungalibali uchazele nabanye abantu ngecawa yabantu abangacawiyo iyadlala rhoqo ngecawa ngentsimbi yesihlanu imali iqhutywa ke ndim ndihamba nalaa mkhonzi wakamnguni ngabanye amathuba ke sihambe nalo tata wakapikoko azomane nikhumbuze into yoba ninikele bawo abantu mabasibindiphi ibawo man sinayo nomshumayeli ngapha umoya oyingcwele u-ghost preacher sinayo no-ghost preacher namhlanje singindwendwelwe nangulaa mzalwane waka-Williams ma siyabulela kakhulu bawo ukuthi uzosibona namhlanje. Okay tata phambi kuba siyapho nto kaWilliams ngokungabonwayo ngoba kuvakala ukuba ukhona umoya oyingcwele kawukwazi apho ubulise kubaphulaphuli tata ulodula sanibonani siwaka Williams ke lona umzalwane balebuwa igama siyaye ndivisitele ke namhlanje kule nkqubo yabantu abangacawiyo cawa yabantu abangacawiyo ke lena njengesiqelo njengenhlala yenza kumulweni nonke ewe tata londo bawo ayivakahlale bawo londo bawo unaleli izwi lapha kwinto izwi lethemba FM haya mzalwane ingathi uright upha ekusithe kalini nelizwi le-radio Ngosi Manueli sicela bawo basifumane okanye basilinde kule ncwadi yabaseKolose bawo isahluko sesingaphikaneni sesibini ivesi leya yesithandathu nezinye ke ivesi ezilandelayo kwabaseKolose chapter 2 verse 6. Okay. Emveni ke kwale inkosi
Masifumane ke ilizwi lethu lanamhlanje libhaliwe kwincwadi kaPawulos umpostile kwabaseKolose ngesahluko sesibini, siqale ke kwivesi yesithandathu phantsi kwesihloko esithi ukumanyana noKristu nesilumkiso ngentandabulumko obungento yanto. KwabaseKolose chapter 2 verse 6, ukumanyana noKristu nesilumkiso ngentandabulumko obungento yanto. Ifundeka ke ngolu hlobo: njengokuba ngoko namamkelayo uKristu inkosi uYesu, hambani kuye, nendele nakhelwe kuye, naqiniswa ngokholo, njengoko nafundiswayo, nafezeka kulo, ninombulelo. Lumkani, kungabikho bani unithimbayo ngayo intandabulumko, nangokulukuhlana okungento yanto, ngokwesithethe sabantu, ngokweziqalelo zehlabathi, kungengo kukaKristu. Ngokuba kuhleli kuye konke ukuzaliseka kobuthixo ngokomzimba, kanjalo nigqibele kuye oyintloko yabo bonke obulawuli negunya, enathi kuye naluswa nokwaluswa ngolwaluko olungenziwanga ngazandla, ngako ukuhluba umzimba wenyama, ngalo ulwaluko lukaKristu. Ningcwatywe naye elubhaptizweni, enathi nikuye navuswa nokuvuswa naye, ngokukukholwa kwenu kukusebenza kukaThixo owamvusa kubo abafileyo. Nani nifile nje iziphoso nakungaluki kwenyama yenu, unidlise ubomi ndawonye naye, enixolele zonke iziphoso, ewucinile umbhalo wesandla owalana nathi, owawumelene nathi ngayo imimiselo, owusisile ke kanye ngokuwubethelela emnqamlezweni, ebabhanyule obalawuli nomagunya, wabenza isibonelo ekuhleni, ememelela ngabo ekuwo umnqamlezo. Eli lilizwi lenkosi eliviwa bubumnyama bubaleke. Makasikelele uThixo ilizwi, ukufundwa kwalo ngoYesu Kristu ngoku nabo naphakade. Amen. Amen.
Nkosi ndithembe wena mandingaze ndidaniswe. Bawuphikoko siza kuwe ke ngokuthatha siza kuwe tata. Manje phinde ngithabathe lithuba ndibulise kubaphulaphuli kubahlobo bami apha estudio egameni nasegazini kaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Amen. Kule vesi kule ncwadi yabaseKolose chapter 2 ngoverse 13 pha kunamazwi pha athi nani nifile nje ziziphoso ningaluki nakukungaluki kwenyama yenu unidlise ubomi ndawonye naye enixolela iziphoso zenu. uPawulos apha ubhalela elibandla laseKolose. Ilibandla ke eli abantu bakulo abagxile kakhulu emithethweni nakwizinto zokuthanda kwabo, balibala ngevangeli engcwele kaKristu. Ngoku uPawulos ubakhumbuza ezo zinto zokuba phakathi kwento yonke abayenzayo, phakathi kwezinto abazibiza ngayo, ngoba phakathi kwabo kunababingeleli, phakathi kwabo kunamadoda athi angamaKristu, kodwa kuyo yonke lonto benzela inzuzo zabo yonke lento yokuba bamisa uKristu. Ngoku yiyo lonto apha uPawulos ebaxelela ngomcimbi wokuba xa ungumKristu kudingeka into yokubana ngaba ube ngumuntu ochubekileyo, kudingeka into yokubana ngaba ube ngumuntu othe ngqo, kudingeka into yokubana ngaba ube ngumuntu ongaphithizeliyo, because ubuKristu abamdingi umuntu ongxabalazayo, budinga umuntu oserious okanye budinga umuntu okwazi into yokubana ngaba amelane nalento azibiza ngayo. But ke kuyo yonke lonto uthi uPawulos xa ebacacisela apha ke ngalomcimbi wokuba bahlale okanye bangalahlekiswa zintandabulumko okanye kukuthanda izinto zehlabathi, athi because esazi into yokubana ngaba baphila kwilizwe eligcwele esonweni okanye kwilizwe elisele lintyumbantyumbekile already okanye esele linyukwe zizono. Uthi ke xa ethetha nabo, nani nifile nje ziziphoso zenu, ngoba uthi uPawulos apha oku kungaluki okanye oku kwaluka athetha ngabo kukuzinxwema esonweni, kukuzikhupha esonweni, usuke kwinto obuyiyo izolo ukuze uzongena ebuKrestwini. Because ukwaluka kukusuka from iposition ebithile ibiphithizela then uzokungena endaweni ozawukwazi ukuzinza kuyo. Ngokuthi noxa nje ningalukile ngenxa yeziphoso zenu okanye ningalukile ngokwenyama ngenxa yeziphoso zenu, but yena uKristu unidlise ubomi kunye naye, ngoba enguKristu oyazi into yokubana ngaba abantu ngabantu bakhe. Yiyo loo nto esithi unidlise ubomi kunye naye, ngoba esazi into yokubana ngaba xa usidla ubomi noKristu okanye ikhona ipossibility yokubana ngaba uzokwazi ukusuka ezintweni zelizwe okanye usuke ekuzinxwemeni kwizinto zelizwe, but uphele ube ngumuntu owalukileyo, ngoba ukuhlala kuKristu kuyakwazi ukumolusa umntu okanye kuyakwazi ukumoluleka umntu usuke ezintweni zelizwe. Yiyo loo nto uKristu esithi uPawulos kule ndawo unidlise ubomi kunye naye enixolela izono zenu okanye iziphoso zenu, ngoba xa ukuKristu okanye xa ukuKristu nokuba ubungene ungumntu onjani na, nokuba ubungene uyindladiya enjani na, kodwa xa ungaphakathi kuKristu, uKristu uyakwazi ukukulungisa. Akulungisa uKristu to the point that because uPawulos apha akathethi into angayaziyo ngoKristu. uPawulos ebeyindoda esemagunyeni, eyindoda eyaziwayo, yaye futhi ilizwi lakhe livakala, nto nje wabeyindoda engolukile, ngoba izinto ebezenza ibingezi
ngezi zinto ezibakholisayo abantu, ngoba uPawulos okukokwakhe ibikukutshutshisa ngaphambili amaKristu, izinto zabantu abangolukile, because ukuhlukumeza abanye abantu okanye ukwenza ukuthanda kwakho kwabanye abantu okungekuko ukuthanda kukaKristu zizinto zomntu ongalukile ezo. But ngenxa yento yokubana ngaba uYesu lo ekwazi into yokubana ngaba okanye engumxoleli, because uYesu uthe ekunyukeni kwakhe wafika emnqamlezweni wathi noxa bekuyintoni na, but wakwazi ukubabizela abantu, ngoba enguThixo othi noxa nje besezonweni but uKristu abadlisa ubomi ngenxa yegama lakhe. Uthi ke apha kule ndawo ukwazi ukundlisa ubomi, ukwazi ukusidlisa ubomi, wasixolela iziphoso zethu, ngoba enguKristu oxolelayo. Ndimthande ke kule verse ithi ewucimile umbhalo obubhaliwe owalana nathi, ngoba kunezinto ezibhaliweyo ezalanayo nathi, but ngenxa yento yokubana ngaba xa ekuphilisa nayo uKristu izinto zonke ezibhaliweyo because kunemibhalo ebhaliweyo phantsi kwegama lakho, kodwa ngenxa yento yokubana ngaba uKristu ngeli xesha unjalo, uKristu angakulibali, ngoba esazi into yokubana ngaba abantu bonke ubenzele into yokubana ngaba babe ngumfanekiso nemfuziselo yakhe. Yiyo loo nto esithi ngenxa yento yokubana ngaba uKristu engabalahla abantu bakhe, yaye futhi uthi xa ethetha umbhali athi uKristu umthanda umoni ngaphezu kwelungisa, ngoba esazi into yokubana ngaba eyona njongo kaKristu yinto yokubana ngaba xa ungumoni akususe koneni, akubuyise, ukwenzela into yokubana ngaba usuke kungalukini, akuvuthulule uKristu, nokubana ngaba bekuyintoni na acime imibhalo ebibhaliwe ngegama lakho, aza kwenza uKristu into yokubana ngaba ube ngumntu olungileyo, uzokwazi ukuncedisana nomvumi. Usithi uyakwazi ukuyihlamba inhliziyo ayenze nyulu, ayicokisa ayilungise, ngoba unguKristu njalo abantu angabashiyiyo ngaphandle. Yaye futhi uKristu apho uPawulos umveza ngolo hlobo lokubana ngaba uKristu ekwazi into yokubana ngaba amkhuphe umntu, esazi into yokubana kunamaxesha nguni uKristu okanye kube nexesha lokuba abantu mzalwane ubonani babhekela abantu ngenxa yento yokubana ngaba okanye usenza izinto ezinxamnye nomthetho kaKristu, izinto abantu babhekele kuwe, kodwa uKristu kukhona. Athi umculi wasekhaya, ndimthanda umkhululi wam ngokuba uhlalehleli yena nam, bakumkabazana nam, but yena usekho nobomi. Ngexesha abantu besithi sijonge into yokubana ngaba zakuphelela phi na nokukwenza kwakhe, but uKristu asuka kulande, ngoba unguKristu wathi xa ethetha umvumi umane landa futhi emkhondweni, ngoba esazi into yokubana ngaba kudingeka into yokubana ngaba noxa nje uhleli nje usesonweni kodwa ayiso siphelo. Yaye futhi engajonganga abantu into yokubana ngaba baphelele esonweni, ujonge into yokubana ngaba sithi sonke size sithi xa sisifa sibe sisifa siselusindisweni. Nkosi yami, yoloo nto esithi apha ke kule verse nifile nje ziziphoso nakukungaluki, because xa usiya usenza okunxamnye nomthetho kaKristu kukuya uzambela ingcwaba, but uKristu ngalo lonke lo xesha wena uya uzintywilise esonweni. But xa uKristu ehleli nawe uya kuyeka uKristu wenze konke ukwenzela into yokubana ngaba ekuvula nje uKristu uhlale okanye wenze konke ulungiselela into yokubana ngaba size sithi xa sithetha sithi amandla kaKristu asiwabonanga okanye asiwavanga koPawulos esingabaziyo, but siwabona kubona ni lo sihleli naye, because besimazi into yokubana ngaba ngaphambili ndlela le ebeyiyo ebengakwazi nokuthatshwa, but ngenxa yamandla kaKristu nangenxa yento yokubana ngaba uKristu ekwazi into yokubana ngaba xa ehleli
ngeqhawe ngeli xesha uyindladiya engakwaziyo okanye engafikelelekiyo, but William safika uKristu Ewe, kuwe Nkosi yam. athi akukushukumisa. Wazi into yokubana ngaba kunexesha lokubana ngaba usuke uvumela emhlabeni oluthi kanti uYesu uyandibona Hey, xa ndilila bravo. njalo, but asuka athi yiza usabele njalo ngoba kakade xa uhlele eziphosweni Hey, Nkosi yam. xa usiya usife eziphosweni kudingeka into yokubana ngaba usabele ilizwi likaKristu. Ewe baba. uthi ke ubadlise ubomi ndawonye. Ewe Nkosi yam. Kuyabonakala ke into yokubana ngaba noxa nje sisifa Ewe, baba. ngenxa yeziphoso, but wawukufa ngenxa yeziphoso, ubulawe ziziphoso, but wakuhlala kuKristu udla ubomi. Ewe Nkosi yam. uKristu mos uthi xa ethetha ngenye imini uthi ndimidle athi ndim ubomi. Yiyo loo nto esithi apha sidla ubomi kuye, ngoba sazi into yokubana ngaba nokuba singatshabalala zizono okanye singatshabalala kukwenza okudala, but wawukufika kuKristu okanye uKristu wakungena ebomini bakho, ufika as a catalyst, afike aguqule ubomi. Ewe, Nkosi yam. Because uYesu akufika ufika nobana ngabe ubuyintoni na, but uYesu afika atyale imfundiso Ewe, zakhe. dada. Akufika uKristu athi nobana ngaba ubusaziwa njani na, but uKristu akutyala imfundiso zakhe. Sithi nokunyathela oku uyacaca into yokubana ngaba lo ngumntwana oKristu. Awu Nkosi yam. Umva kumntwana oKristu nokuba sesephakathi ezonweni, Ewe, but babo. uthi ngenxa yento yokubana ngaba there is a foundation Ewe, yobuKristu babo. phaa kuye ngeli xesha sele phakathi esonweni. But umva umntu kaKristu esithi unabantu bakho Thixo ngamaxesha onke, athi ubagcina ubancede ezindaweni Ewe, Nkosi yam. ngoba sazi into yokubana ngaba uKristu akabashiyi abantu bakhe ngenxa yento yokubana ngaba bephakathi kweziphoso. uKristu into ayenzayo yinto yokubana ngaba akuthi akuthantasise mnguni uhambe. Uthi ngeli xesha, but uthi ngeli xesha sele uzibona into yokubana ngaba uthantasisiwe nguKristu, Nkosi uthi yam. wakubheka ujonga izinto ebekufanele into yokubana ngaba ngenxa yeziphoso zethu Ewe, tata. okanye ebekufanele into yokubana ngaba azikufikisanga kule ndawo, but ngenxa yento yokubana ngaba uKristu engabashiya abantu ngenxa yeziphoso, Ewe, but baba. uKristu esazi okanye enguKristu onethemba lokubana ngaba this is not your destiny, Ewe, but Nkosi yam. eyakho idestiny ndikufuna ndawunina. Esazi uKristu into yokubana ngaba owam umsebenzi awufezekanga xa Ewe, ndikuyekile babo. esonweni. Yiyo loo nto esithi ke ndinidlise ubomi, okanye nidle ubomi ninaye. Awu Nkosi Futhi yam. enixolele izono zenu. Ewe, baba. Because uYesu eyona nto ibalulekileyo okanye eyona mission kaYesu is to redeem isono. Okanye akazange uYesu ngenxa yento yokuba okanye wayengezanga ngenxa yento yokubana ngaba azokuthi okanye azokuthandwa lilizwe. uKristu wayengazelanga loo nto, but uYesu wayezela into yokubana ngaba azokwazi ukuxolelanisa Nkosi phakathi yam. komntu kunye noThixo, ngoba kwakukho umsantsa phakathi komntu kunye noThixo odalwe ziziphoso. Ewe, But baba. ngenxa yokufika kukaYesu, wafika uYesu wasusa loo msantsa, wafika wadibanisa indonga ebekudala zisalana ngenxa yento yokubana ngaba uKristu ekwazi ukususa isono. Yona nto sizoyimisa Hey, pha Nkosi yinto yam. yokubana ngaba nokuba sihlele esonweni, Sihlele but esonweni, sazi into yokubana Nkosi ngaba yam. kudingeka into yokubana ngaba simbize uYesu Awu. esonweni khona ukuze uYesu azokwazi phakathi kwiziphoso zethu azokwazi ukusivuthulula, ngoba uYesu uyabavuthulula abantu Awu. abasesonweni. Ewe, baba. Ngexesha lokubana ngaba Abavuthulula. bethe abantu abasesonweni basuke bambiza, ngoba ndimva xa esithi xa nithe nandifuna Awu, ngenene Nkosi yam. kangenyaniso mna ndinguThixo ndikwelesithathu izulu. Ngeli xesha wena usezantsi okanye ugqunywe sisono, Ewe, but Nkosi yam. wakumbiza uKristu Awu. uyakwazi ukuthi ekwelesithathu izulu akuve. Yona nto ingamandla yile yokubana ngaba simbize uKristu. Futhi ke uKristu usinike mntakabonani into yokubana ngaba
ude athi ngexesha lembandezelo ngexesha le ndikuhlangule undizukise. Yona nto uKristu azibabaza ngayo, akazibabazi ngexesha lobumnandi kakhulu, ngoba sazi into yokubana ngaba ngexesha lobumnandi uzawuenjoya ukuba seziphosweni, ngexesha lobumnandi uzawugqunywa sisono, ubangele into yokubana ngaba ulibale into yokubana ngaba there is a God okwaziyo into yokubana ngaba akukhuphe esonweni. But uthi ngexesha lembandezelo undibize ndikuhlangule. Mna yona nto ndiyidingayo kukubana ngaba undizukise. Yona nto ke sizoyithetha apha into yokubana ngaba ngexesha nihlele esonweni, ngexesha nihlele esonweni, but nibe ningamlibelanga uThixo. Noba usagqunywe sisono kwakaloku nje, noba isono asikavumi into yokubana ngaba ukwazi ukuphakama, ukwazi ukumela inyaniso kaKristu, but ngexesha uphantsi kwesono, but ube usixelela isono into yokubana ngaba mna sono ndingowakho. And what I know is that noxa nje ndingaphansi okwakaloku nje, but uKristu yena usoloko ehleli nam, yaye futhi uKristu ngexesha undigqumileyo, but yena usezawuthi ndawukuvela phambi kwakhe andixolele. Yona nto sizoyithetha yileyo yokubana ngaba kukho uKristu ozixolelayo iziphoso. Ungangaxolelwa ngabantu ohleli nabo, ungangaxolelwa yifemeli yakho, ungangaxolelwa ngabantu abakusarawundileyo, but kukho uKristu oxolelayo, because oyena mntu udingeka into yokubana ngaba akwazi uzixolela iziphoso nguKristu ozawukwazi into yokubana ngaba akungenise ezulwini. Mawusanele sofumanele indawo zokuhlala ngoku nangona phakathi. Amen.
bazalwane siya ke ngoku kumoya wethu oyingcwele. Moya oyingcwele ke Williams tata ungabonakala unjalo kodwa ke siza kuwe Kuya ngokuthi wabuka pirating. Indaba siziphosa kuwe. Sizijwi kwelo cala. Mama ngipende ntawathi thuba kwakhona ndibulele kanjalo bengabe yayinyusa ivoice tata. babukeli ndibulele kanjalo ngelithuba lifumeneyo lincinane. Inkosi kakhulu bawo. Xa sizawutandaza sitandaze verse 13 nani nifile nje ziziphoso nakungaluki kwenyama yenu. Unidlise ubomi ndawonye naye enixolele zonke iziphoso. Bawo andazi nokuba izawucaca na le nto ndinqwenela ukuyithetha kodwa xa sizawuthetha ngolwaluko lukhona ulwaluko lwasengqondweni. Okay. Lube khona oluya ulwaluko lwesiko. Iyakwazi inkwenkwe ibe nezimbo zendoda ngenxa yokwenza kwayo. Uve kuthiwa yindoda leya ngenxa yokuba iziphethe ngendlela ifanele indoda iziphatha ngayo. Nkosi yami. Iphinde ikwazi indoda ithi seyalukile ingabi yindoda ngenxa yezenzo ezenzayo emakhayeni okanye ekuhlaleni okanye ibehavior yayo ayiyo le ibonakalisa uba eyendoda. Eyona nto ke ndicimba uPawulos uzama ukuyiveza kumele okokuba xa uyindoda ucace okokubana uyindoda wahluke emakhwenkweni xa ngoba indoda enesidima. Uyakwazi ukuba indoda ngesidima sakho sikubonakalise nezenzo zakho zezokuba zezendoda ezi. Lo mntu bekhe kwahlalwa phansi kwaphokozwa amazwi phezu kwakhe aza kumakha ebomini. Unjalo ke umKristu kumele okokuba xa ungumKristu wahluke ezizweni uthi sowuhleli nabanye abantu kodwa ugqame into yokuba wena ungumKristu unezinto ozenzayo uyahluza apha engqondweni ngoba kaloku le nto uYesu wayehluza wayezazi izinto makazithethe wayezazi izinto makangazithethi. Imbeko ibalulekile. Eyona nto imakhayo umntu yimbeko nenhlonipho. Ukuhlonipha abazali bekuyihlo nonyoko ukuze imihla yakho yolulwe emhlabeni. Nkosi yami. Ibanjalo indoda iyahluza into mayizenze ukuze isidima sendoda iyasikhusela ngokwayo indoda isidima sayo. Kunjalo nje nomKristu isidima sakhe usikhusela ngokwakhe umKristu ngenxa yokokuba unezinto angazenziyo abe nezinto azenzayo ngoba kaloku le nto yobuKristu unezinto ozilahlayo ozishiyayo. Ulandela uYesu umlandela sowungqombela zizono uyakufuna akacekisi uYesu akanayo into yokubana mna ndilandelwa ngabantu abanezinto nabangenazinto bayamlandela uYesu. Ubafuna benzalo ngoba kaloku ngulona nguThixo wethu sonke lona akanamGrike engenamJuda enzalo kodwa sifuna sonke uYesu. Nkosi yami. Kumele okokubana ke wahluke xa ungumKristu kumele uqhamise ilizwi likaThixo ngoba le nto ayoyakho le nto
kumele okokubana kugqame uThixo uve noba sowungena endlini. Ngamanye amaxesha bathi abaKristu bengena, abazalwane bayayazi le nto, sebengena ezinkonzweni kubona sekuphakanywa. Hayi, isinathathi kuphakanyelwa wena. Yile nto lena uyiphathiswa nguThixo eyenza into yokubana mawuhlonipheke. Uba ibiye yakho le nto ubungazukuhlonipheka, kodwa ngenxa yokokuba le nto uyinikwe nguThixo inzalo kindoda uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Hawu Nkosi yami. Hey. Nidlisile ubomi ndawonye naye enixolele zonke iziphoso. Bawumnguni ke Williams pha ngathi sendenzele kakuhle ngonichazela into yokuba indoda Kanti yintoni? sendenzele kakuhle. Ekukhuleni ke kwethu sifundiswe into yokuba singathethi ngezinto esingezizo. Mhlambe ngokuba singamakhwenkwe bungavumelekanga into yokuba uthethe ngokuba indoda yintoni, ngoba awuyiyo wena lo nto. Ndithetha le nto ke ndizama ukuthi mhlawumbi kwesi isiqendu okanye kule incoko ndizama ukuyithetha ndizawucela mhlawumbi umama uyandiva pha kwela cala, ndicela ukusebenzisa negama elithi mfazi, ngoba akumelekanga ke ngenxa yokuba andinayo loo nto, akumelekanga into yokuba ndithethe ngezinto endingezizo. So bendicela ke ukwenzele mhlawumbi sizama ukuyiveza le nto kumacala onke le nto endifuna ukuyithetha. Kweli cala kuzawuthethwa ngendoda, phaa kwelaa cala labantu ababhinqileyo mhlawumbi kuthethwe ngomfazi. Ndike ndive ke abantu abangoomama xa mhlawumbi omnye ephuma ecaleni athi yintoni ngathi awungomfazi, okanye yintoni ngathi uyinto engenamzi indlela owenza ngayo. Nathi kweli cala ufumaniseka into yokuba indoda xa iphuma ecaleni kuthiwa yintoni uzenza inkwenkwe nje. Le nto ithi
kubakho into emela iyenzeke okanye kukho indlela omele uziphathe ngayo xa uyindoda okanye xa ungumfazi. Kodwa xa siyijonga le nto uncakasana, uYesu usondeza kakhulu into yokuba emzonzo okanye esiphakathini sokuba yindoda okanye phakathi ncakasana ekubeni ngumfazi. Eyona nto ibalulekileyo bubuntu okanye ubuXhosa okanye because indoda mhlawumbi izazi kakuhle ukuba ingumXhosa xa iseyindoda. Mhlawumbi nomntu obhinqileyo okanye umntu ongumama usazi kakuhle isiXhosa xa engumfazi waloo mzi, ukwenzele izinto zalapha ekhayeni zenziwe kakuhle ngokuba kufuneka indoda imele icala layo. Oomama xa besiza kwele cala bafike khona umfazana weli khaya oza kulimela kuze kuthiwa isiXhosa salapho siphelele. Kodwa eyona nto enzama ukusondela kuyo ebudodeni okanye ebufazini okanye ebuXhoseni obo bakho phakathi enzonzobileni kukho ubuntu obubalulekileyo. Bantwana bahle bakaThixo, akukhathaliseki ke nokuba uzenze zonke iimfanelo zobudoda, akukhathaliseki nokuba uyalwe kangakanani, kodwa ukuba ayikho laa nto iphakathi, nokuba bazalwane singaya kweliphi icala, kodwa ndicinga eyona nto esiyifundiswayo ibalulekileyo bubuntu. Bantwana bahle bakaThixo, athi umbhali masingabi nasono simbi ingelulu uthando. Bantwana bahle bakaThixo, athi ngelinye ixesha uYesu zonke imithetho isekeliselwe phezu komthetho othi thanda ummelwane wakho kangangokuba uzithanda. Nokuba ungazazi zonke izigaba zobufazana, noba ungazazi zonke izigaba zobudoda, kodwa baphakathi uthandwa lukho. Bantwana bahle bakaThixo, ubudoda bakho abubonakali ncakasana. Bantwana bahle bakaThixo, uvakala into yokuba athe ungena ubani bava abantu ngenxa yokuba ubaphatha kakuhle abantu. Kunjalo nje abantu abaphezulu nabantu abasezantsi ubaphatha kakuhle. Kuthiwa uyindoda umntakabani ngenxa yokuba ukhakhwelisa uthando ngaphambili. Kukho amadoda aqiniseke ngokujonga into yokuba ubani akayondoda, kube kubi ngenxa yaloo nto. Kukho abafazi abathi ubani akangomfazi ngoba into ethile zange siyitye kokwabo. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa endlini yakhe abantu abahlelanga kakuhle. Bantwana bahle bakaThixo, kodwa namhlanje sizokuthi eyona nto uThixo ayithethayo ngaphakathi kuyo yonke le nto ozibiza ngayo makubekho ubuntu. Sinengxaki nabantu abazibiza into yokuba balukile, kodwa ingqondo ayithethi loo nto, kodwa ukuphatha kwabo abantu akuthethi loo nto. Kukho abantwana abathi nokuba ndingoluka mna andifuni ufana nobhuti bani. Bantwana bahle bakaThixo, ngoba bayayibona into yokuba le nto yokuba uyindoda yena uyithathe wayithwala entloko wade walibala into yokuba indoda ngezenzo. Thixo okanye uYesu namhlanje usondeza loo nto into yokuba nina siyayazi into yokuba indoda engenzi kakuhle kudla ngokuthiwa iyadliwa nodliwa. Uthi uYesu ninazo ezo ziphoso, kodwa ngenxa yothando lukaThixo ezo ziphoso zenu nixolelwe kuzo. Ingangathi xa usele ukwenye level okanye xa usele ukwelinye inqanaba lokukhula, mhlawumbi siyibona kakuhle ngendlela esiphatha ngayo amakhwenkwe, into yokuba uyibone inkwenkwe into yokuba iphume ecaleni kodwa uyophulele. Sinamadoda into yokuba angafuni ukophulela mntu, sinabantu abangomama abangafuni ukophulela mntu, kodwa ngenxa yokuba umntu unikwe le ndawo eyinikwe kuyo, mhlawumbi kumele nathi sifunde into yokuba umntu uzawuhamba akhule ngelinye ixesha, simophulele ngeli xesha. Ngoba uYesu apha uthi ndiyanibona nizenza abantu abahle nje, ndiyanibona nicinga into yokuba niyazazi izigaba zoba ngumntu, ndiyanibona
siyabona kodwa nina nineziphoso zenu, nina nezizinto ekumele zingeni nokungena ezulwini ngokuba ninqombela ziziphoso, kodwa athi uYesu ninixolele. Nathi bazalwane mhlawumbi ekwazini kwethu kakhulu kufuneka simane sifunda ukuphulela, sibaxolele nabanye abantu abaphuma ecaleni. Liyazi ixesha labo lokuba mabakhule nabo babe ngamadoda okanye babe yile nto esifuna babe yiyo. Sakuwe tata. Bawo ithi le vesi xa apha esiphakathini siyekile ya ithetha ngokufa kweziphoso zenu, kodwa uvesi 13 ne xa elapha esiphakathini, into leyo icacisa ukungaluki kwenu. uThixo univuse kunye noKristu, Nkosi yami. wazixolela zonke Nkosi yami. izono zenu. Mhlawumbe ke sizawuyazi sonke lento, inkomo xa itshone emgqobhozweni, Ewe tata. okanye xa itshone mhlawumbe noba kusesizibeni, kufuneka ke ukhangele into zokuyirhintyela. Ewe tata. Kwenzela ukuthi kungaphulukwana nayo. Nomntu naye noba mhlawumbi utshone emadini, phosele intambo, kuthiwe noba uyibopha apha esinqeni, noba uyibophe amakhwapheni, kwenzela ukuthi anyuke. Ndiyeke ke leyo, Ewe tata. mhlawumbi okwangoku ayikenzi into. Ewe tata. Ikwekwe inelungelo lokuhamba isiba iipesika zabantu. Okay. Kuthiwe ayisuka yeke kwekwe kakade. Nkosi yami. Kwekwe nelungelo lokuhamba ibhayizela apha esitalatweni. Kuthiwe yeke zenzela unothanda wayo. Kwekwe ukuba impahla ingenisile ingabuya nangaliphi ixesha ethanda ukubuya ngalo. Nkosi yami. Kuthiwe yeke ikwekwe leyo. Nkosi yami. Kwekwe ingayigqiba iveki nezimbini ingakhange iwathi cakatha amanzi emzimbeni. Okay. Kuthiwe ayisuka Inkwenkwe leyo. kwekwe leyo. Ikwekwe okanye into endizama ukuyithetha yile ithi ikwekwe iphuncuka kwizinto ezininzi. Ewe tata. Ukuba ikwekwe kwayo impawu nje yokuba ikwekwe yayo ukungoluki kwayo, kuko okwenza ukuthi iphuncuke kwizinto ezininzi. Masiyeke kulaa nto bendiyithethile Nkosi yami. yokurhintyela. Afike uYesu yena, Nkosi yami. bantwana bahle, bedinga angene emgqobhozweni esonweni ayokuthatha ikwekwe ibiphucwa okanye ibisiphuncuka kwizinto ezininzi. Afike ayitsale axolele sonke isono somntu. Mhlawumbi nathi ke bantwana bahle bedinga siphuncuke ezintweni ezininzi. Zakhona iimpawu ezithi kubana bantwana bahle bedinga kukungoluki oku kubangela ukuthi kwenzeke loo nto, ngoba sifile kakade, sifele esonweni bantwana bahle bedinga. Kodwa athi uYesu emveni kubana ebethelelwe emnqamlezweni efile
wayengcolile bana bahle bedinga wayengene eHadesi wayenzela ukuthi ahotyole thina bana bahle bedinga emandleni esono bana bahle bedinga okanye bana bahle bedinga injongo yokufa kaYesu emnqamlezweni ukhazuka ikhuselo wayefuna ukusitsala bana bahle bedinga ayingene emxhobhozweni bana bahle bedinga ayingene apho mhlambi thina bana bahle bedinga impawu ezi sezikhona zisithi asizukwazi ukuphuma kule migqobhozo singene kuyo yesoneni sethe ngamanye amaxesha sibe comfortable ezonweni zethu bana bahle bedinga isono sam ibe into eqhelekileyo nangona ndilapha etyalikeni ngamanye amathuba isono xa sisenziwa ndim bana bahle bedinga ndiyakwazi ukuphunyuka ngoba seyinto eqhelekileyo leyo bana bahle bedinga ngoba bantu babekhona ngabantu bekwazi ukushumayela ilizwi likaThixo bana bahle bedinga bezenza izinto zabo kodwa watshiwo kufika uYesu wangena wafundisa wabanyuthula esonweni sabo basondela kuye ngobusuku bengafuni ukubonwa ngabantu bana bahle bedinga ngoba ngamanye amathuba xa sezibona ngathi ngaku esonweni sethu sivelile bana bahle bedinga xa sisondela kuThixo sibe nenhloni sengafuni ukubona ngabantu bana bahle bedinga ngoba ufekele uYesu wasinyothula wathi umhlambi isona sethu besisenza ingangathi asinamahloni afika uYesu aveza amahloni kuthi ngoba xa lifikile bana bahle bedinga okanye xa efikile engenile emhadini afika uYesu anemdaka nathi esonweni akunyuthule bana bahle bedinga ngoba injongo yokuza kaYesu ayizange zowuteketisa izono esizenzayo kodwa kusisinyothula bana bahle bedinga nangona besendele kuso isono sethu afika uYesu angene ezantsi bana bahle bedinga angene ezantsi uYesu bana bahle bedinga asinyothule bana bahle bedinga bathi abantu bebesazi sinje ukuphila kwethu bana bahle bedinga asiphilise ngelinye ihlobo uYesu kanti uYesu ungenile bana bahle bedinga ufele thina uYesu kwenzela ukuthi sibe nobomi obungunaphakade bana bahle bedinga athi umnumzane xa ethetha izani sibonisa bana bahle bedinga nakwazingqobela sengakabina nakuzihlamba zibe njengomhlophe njengekhephu uyangena uYesu esonweni bana bahle bedinga akhangela umuntu wakhe bana bahle bedinga akubhuqabhuqa uYesu esonweni sakho bana bahle bedinga nawe sizokuxelela namhlanje umhlambi kwisono okudala ujijana naso bana bahle bedinga umhlambi bahle bedinga sizawuthi namhlanje eludakeni ekudala unjumbanjumbe kakhulu ufuna ukuphuma kodwa uYesu ungenile namhlanje uzohlangula nawe bana bahle bedinga isiqhavuleni ungenile uYesu unqombele uYesu uzohlangula wena bana bahle bedinga uzohlangula wena uYesu namhlanje bana bahle bedinga akahlela ngebhotweni lakhe bana bahle bedinga uhlile uYesu wenzela ukuthi uhlanguleke wena ngoKristu Nkosi yethu amen. Ukuba ndiniva kakuhle bazalwane ewe tata xa sivala kuba ndiniva kakuhle nithi into yokubana ngaba vuma ufe esonweni okanye ufele eziphusweni khona ukuze uKristu ngokwakhe akwazi ukufumana ufile ewe tata ngoba ungakhambi ufe zizono awukwazi uba indoda okanye ube ngumfazi ogqibeleleyo wena nto sizoyithetha apha abaphulaphuli into yokubana ngaba ngoku nokuba ubukwesiphini isono but vumela into yokubana ngaba uhlale esonweni ngoba awukwazi uzikhuphe esonweni awukwazi tata but lindela uKristu esonweni sakho and invite uYesu esonweni sakho ukwenzela into yokubana ngaba uzokwazi ukuthi njengendoda egqibeleleyo nanjengendoda okanye nanjengomfazi ogqibeleleyo into yokubana ngaba ndikwazi ukuma nokuba ndime phambi kwabantu bakaKristu kudingeka into yokubana ngaba ndibe ndilandiwe ezantsi ekufeni ngoba ungakhambi ufe
ezonweni awukwazi ukuma phambi kwabantu bakaKristu. Yona nto sizoyithetha apha yinto yokubana ngaba mhlawumbi uhleli kuloo ndawo uhleli kuyo Ewe, Nkosi yam. usonqena into yokubana ngaba ubonwe ngabantu ngenxa yezenzo ozenzileyo. But now into sizokuxelela yona yinto yokubana ngaba ngaphambili ubungafanga, yiyo loo nto ubuxakwe kukusuka. But now uYesu ukhona ekufeni kwakho. Vumela into yokubana ngaba ke ngoku uYesu asebenze ngesi sidumbu Nkosi yam. singuwe sihlele esonweni, because uYesu akakholwa zizinto eziphilayo. Ewe, uYesu tata. akakwazi ncakasana ukubonisa amandla akhe ngezinto eziphilayo. Nkosi yam. Udinga into yokubana ngaba ufu uYesu Ewe, tata. khona ukuze azokwazi into yokubana ngaba avuse indoda. Ukuze kuvuke indoda Nkosi kudingeka yam. into yokubana ngaba kubekho ukufa kuqala, Ewe, ngoba tata. kungafiwanga akuzokwazi ukuma indoda. Ngoba xa kuphila ubomi bangaphambili kwakunye nobomi uKristu akungenisa kubo, Ewe, izawuba Nkosi khona yam. ingxaki. Lona nto sizoyithetha apha yinto yokubana ngaba in order for you uzoba ngumKristu Ewe, ogqibeleleyo, tata. in order for you uzokwazi into yokubana ngaba sithi xa sibala amadoda amele ivangeli kaKristu Ewe, Nkosi yam. sizokuvelisa nelakho igama. Kudingeka into yokubana ngaba uvumele ukufela esonweni Ewe, khona tata. ukuze uYesu azokukhupha kweso sono. Yona nto sizoyithetha apha yithi ngeli xesha uhleli kuloo ndawo Ewe, Nkosi but yam. uthi Yesu ndibulale kwesi sono khona ukuze ndizokwazi into yokubana ngaba ndibe yindoda emele ivangeli kaKristu. Ngokuba ke ningalukile Ewe, tata. ngenxa yeziphoso zenu, ngenxa yeziphoso zenu, Iziphoso, because ingxaki xa mnguni uhleli phakathi kweziphoso zibangela into yokubana ngaba uxakwe kubheka phambili. Ngexesha uKristu adinga ukwalusa, ngexesha Nkosi yam. uKristu afuna ukukulungiselela into yokubana ngaba ube ngumntu ozawukwazi into yokubana ngaba ube pure. But uxakwe kukuba lo mntu uKristu akufuna ube nguye, Ewe, ngoba tata. awufange ezonweni zakho. But now ndizothi kuni bazalwane, vumelani uKristu into yokubana ngaba xa nisifa nife kunye noKristu, ngoba bafana noKristu. Yena uKristu uyakwazi into yokubana ngaba abavuse bekumnina Ewe, kumbi, tata. ngoba xa uyindoda Williams awukwazi into yokubana ngaba Ewe, Nkosi yam. wenza izinto, ngoba usazi into yokubana ngaba kukho ukufa okungenileyo kuwe, okanye kuphila umntu ebekhe wafa. Xa ukufa kukuzalwa ngokutsha mos. Ewe, Lona nto tata. sizoyithetha apha into Ewe, yokubana tata. ngaba nokubana ngaba ubukwintoni na, but now khawuvumele ukufa kungene kuyakho impilo, Ewe, Nkosi yam. in order for you uzokwazi into yokubana ngaba nelakho igama lizobhalwa esincwadini zikaKristu. Vumela into yokubana ngaba ubukhwenkwe bayizolo Ewe, Nkosi ungaqhubeki nawe ngoku, ubukhwenkwe bayizolo okanye ubuntombi bayizolo Nkosi yam. ungaqhubeki nawe Ewe, ngoku, Nkosi yam. ukuze uzokwazi into yokubana ngaba ube ngumKristu oxolela izono. Ukuxolelwa kwezono kuxhomekeke Nkosi yam. kufeni. Ewe, tata. Akukho ukuxolelwa kwezono kungekho kufa. Lona nto Nkosi sizoyithetha apha lizawucinywa ityala. Ewe, Uyacinywa bawo. umbhalo Nkosi obhaliweyo yam. xa uthe wavumela into yokubana ngaba kubekho ukufa ebomini bakho. Ukufa okuzawuthi ityala licinywa naphi na, but Ewe, ityala Nkosi yam. lomKristu licinywa emnqamlezweni. Ewe, Vumela into bawo. yokubana ngaba umnqamlezi udlala indima, Ewe, ngoba Nkosi yam. ingxaki yokubana ngaba sibe nabantu abasecaweni but abangengawo amakholwa, abangengawo amadoda olukileyo. Ewe, tata. Ingxaki yokubana ngaba abakufuni ukufa, abakuvumela ukucinywa kwesono emnqamlezweni, ngoba isono asisuswa naphi na. Isono asisuswa kunxiba iingubo zecawe, but isono sisuswa yinto yokubana ngaba kuphala ligazi emnqamlezweni. Nkosi Yona nto yam. sizoyithetha apha yile yokubana ngaba vumelani ukufa ke kwasemnqamlezweni khona ukuze kuzokwazi into yokubana ngaba kwakheka umntu, kuze kuzokwakheka umKristu. Kwakwakheka umntu kukwakheka umKristu. Yona nto sizoyithetha apha yileyo bazalwane, yinto yokubana ngaba vumelani uThixo adlala indima ebomini benu. Vumelani uYesu njengokuba enguYesu okhoyo, but uYesu adlala indima ekwakheni umntu kwabantu abaningabo. Mawasanele la mazwi. Nkosi yam. Sofumanele indawo zokuhlala ngoku nangona phakathi. Amen. Amen.
bazalwane masibulele bawupikoko masibulele tata sibulele nakuwe ke Williams tata apho sibulele kakhulu ngokuba nize nazo sixhasa futhi namhlanje niyayazi ke bazalwane into yokuba lecawa thina silapha ngoba kufuneka kubekho abantu abazawuqhuba le nkonzo kodwa niyayazi into yokuba icawa yethu kunjalo nje iyethu sisonke. Yiloo nto ke bazalwane kubalulekile xa ningekhoyo umane ivangeli iqhube pha ngaphandle into yokuba i-numbers mazinyuke. Williams azanyuka i-numbers andiyazi wayeka ngoku usimaketha tata mazinyuke bawo. Bawumnguni kasenzele umnikelo bawo. Fefe ba. Umnikelo tata. Ungazenzela fefe. Sendiyingwevu yofefe. Ba man kabantu abangaka-subscribe sicela ukuthi ba-subscribe. Uba sowusubscribile ke sicela ucofe ulike. Mase umcofile ulike ungasolo ugqithela kula iqhosha le notification bell kwenzela ukuthi izokukhumbuza xa icawa yabantu abangacawa iqhubekeka. Then ke ngoku likhona la iqhosha lithe lika-share ukwenzela ukuthi uyishare ku-platform zonke ofumaneka kuzo kwindawo ke ohamba kuzo. Mhlawumbe ungahamba ke kula mathafa asemgwali ezirankini ezibhasini naphayana katata uJumbo ubaxelela ubana icawa yabantu abangacawiyo iyafumaneka rhoqo ngentsimbi esihlanu ngecawe ngexesha kwengenzanelo kwabonani ngamanye amathuba ke uyawumane nemibhaqa ehamba nam. Ewe tata bawupika masivalelise bafasivalelise. Bazalwane emakhaya siyabulela ngentsebenziswano kuko konke bethuna sene nizawuqhubekeka ke nokusubscribe nizawuqhubekeka nokunikela. Siyabulela ngako konke usixhasa kwenu kwanganangomso ningenza ngolo hlobo ithini lanto esesixhoseni mathola nyongande ukudlelana Tata injalo Williams kawuvalelise tata kawuvalelise ngelalezi lapho laseRidweni. Masibulele kakhulu bazalwane iqhubekeke nokubukela i-episode zale nkonzo icawa yabantu abangacawiyo. Ningayiki bazalwane oyini ningayiki bazalwane ngoba ukuze levangeli ihambe yahanjiswa nini thina sizisa kuni ukuze nina nihambise. Oyini bazalwane inkosi yenu manihlale nibukela ayacenga wonke bazalwane. Inkosi tata Oyini ka-Williams wayicingisa ngomnyaka ecela iswekile. Yeke Eba awukucinga ukuzivulela iJesus across the river Jordan iKoko Church because umnikelo yacathi ba ungawubiza kahle umnikelo bawo. Bikoko masibhale inkonzo yami tata mufela. Masamkeleni ubabalo makanisekelele uYehova nigcine akabukhanyise uYehova ubuso bakhe phezu kwenu anenike noxolelo lwakhe uze lutho ubabalo lwenkosi yethu enguYesu Kristu lwanga lungahlala liphumle phezu kwethu sonke singabanye ukude kubuye uKristu izokulanda abalunyulo bakhe besithi amen. Ukuba buyile ecaweni lecawa besiyenzele wena ukuba khange uye ecaweni ngoyena muntu ebesiyenzele yena lecawa ukuba kunye noba ukhiva pha kwitho lecawa siyenzele wena ukuba ke uzawudibana nobawo uWilliams pha kwaJumbo lecawa nawe siyenzele wena. Masiphinde sidibane bazalwane kwicawa ezayo pha emgwali kwakunye nokwikoko ingathi uzangikhaba lo mzalayo ukuba kunye naye pha lecawa siyenzele wena pha eSoweto lecawa siyenzele nina kuzo zonke bazalwane napha eKimberley noba ni-cross dressile bazalwane siyenzele nina lecawa wonke umuntu bazalwane enkosi ngokusibukela. Masiphinde sidibane kwicawa ezayo ngentsimbi yesihlanu. Igama lami ke ibe ngisihle bonane ndikami ndedwa ngihamba no-Anele Bokamnguni notata uPikoko notata Williams. Masiphinde sibonane futhi. Le icawa yabantu abangacawiyo. Ningalibali ukuthanda sithixo uthandiseke papa yini Bye-bye. Celiswekile. Yo, Papa yun, Take three. Papa yun.